Late nambat 142. Bawlsiatna pan hot ding ngetna. Topa hong huh ding ngenin ka kiko a, Topa tungah ka thum hi. Ama mai-ah ka lungkim lohna ka sung a, ama mai-ah ka haksatna teng ka gen hi. Ka cih nading ka theih nawn loh ciangin amah in ka mailam ding hong theihsak hi. Ka paina lampi-ah ka galte in tehlop khat tawh kei hong siah uh hi. Ka kim ka paam khuadakin ka en kawikawi a, ahi hangin kei hong huh ding kuamah om lo hi. Ka belh ding kuamah om lo a, kuamah in kei hong don lo hi. Topa aw, nang tungah kong kiko hi. Nang pen keima belh na hi a, a hingte leitangah keima tan na hi hi, ka hong ci hi. Ka kikona hong ngai in, bang hang hiam cihleh nakpitakin kei hong kiniamkoihsuk hi. Kei hong bawlsiate kiang pan hong honkhia in, bang hang hiam cihleh kei a dingin amaute hat lua uh hi. Thong sung panin kei hong lakhia in, tua ciangin nangma mite tawh kong phatkhawm ding uh hi. Bang hang hiam cihleh itna lianpi tawh kei tungah nong gamta hi.